Hola, en este video te enseñaremos a cómo armar correctamente tu robot aspiradora y cómo asociarlo con la app Dispositivo Casa Inteligente para que puedas comenzar a usarlo. Antes de conectar la aspiradora con la aplicación, primero debemos ensamblarla. Lo primero que haremos será pegar el velcro autoadhesivo en la parte inferior de la aspiradora, tal como se muestra en el video. Luego tomaremos el paño limpiador y con el lado blanco apuntando hacia la aspiradora lo apoyaremos y presionaremos firmemente para que quede bien sujeto. A continuación tomaremos las escobillas y notaremos que cada una está identificada con una letra, R y L. Con la aspiradora dada vuelta como muestra en el video, colocaremos la escobilla con la letra L en el lado derecho y la escobilla con la letra R en el lado izquierdo, tal como se muestra en el siguiente gráfico. Antes de vincular la aspiradora con la aplicación, debemos colocarla a cargar en su base. Ahora sí, estamos listos para vincular la aspiradora robot con la aplicación Dispositivo Casa Inteligente. Lo primero que haremos será activar el Bluetooth de nuestro celular. Una vez activado, retiramos la aspiradora de la base y mantenemos presionado durante 5 segundos el botón izquierdo de la aspiradora. Escucharemos un doble pitido, lo que indica que la aspiradora está buscando señal. A continuación, dentro de la aplicación, seleccionamos Nuevo dispositivo y veremos cómo la app detecta automáticamente la aspiradora. Luego, presionamos Conectar dispositivo. Ahora, debemos conectar el Wi-Fi. Recuerden que para el correcto funcionamiento de nuestros dispositivos es necesario conectarlos a una red Wi-Fi de 2.4 GHz. Es importante tener en cuenta que puede existir una red de 5.8 GHz con el mismo nombre, pero nosotros utilizaremos la de 2.4 GHz. Una vez seleccionada la red correcta, presionamos Conectar y esperamos unos segundos hasta que la aspiradora se vincule con la aplicación. Cuando escuchemos 2 pitidos más, significará que la aspiradora ya está conectada. Por último, elegimos un nombre para la aspiradora robot y luego el ambiente en el que estará ubicada. Una vez seleccionado, presionamos Concluir y listo. Ahora nuestra aspiradora robot está lista para usarse con la aplicación Dispositivo Casa Inteligente. Espero que este video te haya sido útil. Nos vemos.